Kabupaten Bekasi. Saya baru mau tahu nih rombongannya asalnya dari mana. Yang jelas kalau luar kampung sini udah permisi. Oke, siap ya. Antu datang di pasar Jumat. Akhir rombongan datang dengan kekalahan hebat, Pak. Pada senang hati dah. Makan buah kenari ya nih gigi-giginya. Datang kemari pengen tahu apa yang adatnya. Pergi kondangan beramai-ramai, lewatin sawah, sedang kali. Orang kehormat tapi rasa rame, buat apa? Ayo rombongan kemari. Jalan-jalan ke Kemayoran, hati-hati jalannya licin. Daripada apa sama rombongan gak kesampean, mendingan kita berantemin. Biar baju kepala basah, kalau nasi udah jadi bubur. Biar saya mati dalam tanah, tetap aja saya jadi mundur. Ada daripada kelamaan, belum kita berantemin nih jajan ini. Kita jagoan dulu kan, belum masuk dong nih. Bentar dulu, masih ada satu lagi jagoan aneh. Udah keluarin itu jagoan lu. Jagoan lu keluar. Mantap dong bang. Bukan kalau ikan jagoan lu, berarti udah bisa masuk dong ini. Bentar dulu nih, ini kan baru main pukulnya. Gue mau lihat menantu gue baca Al-Quran. Udah tuh, baca tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din wa dhalika alladhi yad'u al-yatim wa ma yudrika ma yawmuddin fawailun lil-musallin alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Tuh, udah baca sikit kan, berarti udah bisa masuk dong ini. Nah, ini gue baru percaya. Baca main pukulnya udah bagus, pembacaan sikitnya juga udah bagus. Nah, sekarang kita lihat kawinin putra putri kita. Iya. Baik, hadirin yang saya hormati, mari kita berikan ucapan selamat kepada kedua mempelai. Mudah-mudahan pada kemarin kehidupan yang barokah, yang sakinah mawaddah, dikaruniai keturunan yang soleh dan soleh. Kenapa berdiri? Kementerian Agama juga untuk berikan selamat. Oh, yang kasih selamat, berikan selamat kepada kita.